Y bueno, miren, aquí no solo la gente se vienen a bañar, hasta los animales también se vienen a echar su refresca, ¿ven? Y ahí está un lazo que he amarrado de arriba para colgar de aire. Mire cómo le hacen ellos, chapaleando agua, hacen ellos. Amigos, si a usted le gusta este tipo de contenido, démele like. Comenten ahí si les gusta este tipo de video. Y si me acerco más, ellos se van. Ahí hay un caballo chiquitillo, miren. Bendiciones.